que un nuevo video del canal. Soy Cristóbal. ¿Qué sabes hoy? Ayer yo encontré algunos y me acordé de más niveles que gané al final la fase 2, una de la fase agua y nada más. Y digo, también la completo. Lo oye. Pero Diego, no arruina el video. Ya mira, esa fase la tengo yo. Y esta es mira cómo estos callos ahora no los ya. Vamos, voy a quitar este. No, este no lo pongo. Tú, a nadie, no te digo malo. Diego, a ti no te digo malo. Ya, vamos a ver. Déjame una hora de descanso. Ya, yo sé cuál es. ¿Qué voy a poner? Voy a poner este. Listo. Ya contesten en los comentarios si este o no. Díganme en los comentarios si les asustó. Ja, era yo. Los andaba asustando. Además yo no hago ese ruido. Así voy a poner esta fase. Mira. A que no pueden ver, mira. Escuchen este ruido. ¿Saben de qué son estos ruidos? Díganme en los comentarios. ¿Entendí? Tiro. Ya. Toma. ¿Qué pusieron?
planeta. Ya. No lo tengo. Mira qué va a ser. De descanso, mira, un tornado. Díganme en los comentarios si mira, escuchen este ruido. Es una almohada, pero ya saben que no tienen que contestar nada. Ahora escuchen este ruido. ¿Saben de qué es? No. Ay, ¿qué hace eso? Está jugando. Miran, es un lugar incendiario. La información que está cámara lenta. Los gamers. Y yo no soy gamer. Las lavé yo. Ya. Oye, escucho ese video. ¿Es un papel o no? También escuché este video. Este es tan fácil porque yo tengo unos legendarios gatos. Vamos a atacar. Gatitos. Gato Dios. El ataque. Gatos. Escuchen ese video. Yo os leo. Ya saben que es el ruido. Recuerden.
en mi casa nueva. Estoy grabando solo uno. Voy a intentar. Uno. No, no puedo poner mi gato favorito. No importa, no importa. ¿Por qué está en el momento? Ya escuchen esto. Bueno, no escuché, lo siento. Estos sonidos ya me terminaron. Pues ya. ¡No! ¡No! Ese sí que no voy a poder. Vamos del lote de los gatos. ¡Sí! Sí. Tal vez lo descargué. Ya. Ya. Ya.